Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Nohawng ni 17 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Hakha City Council nih kumtling mizapi ralkap luh ding timi phungthar he pehtlai in sawmnak le theihternak cathanh an chuah. CDF Mindat nih a voi linak ralkap training cu tlamtling tein an dih khawh. Kalaymyo ah sac ralhrang nih Baibal sianginn kai liomi Steven an thah. Mevong khuapi um sac sakhan dihlak cu Rakhine ralkap AA nih an lak. Shato khuapi lak kahdohnak ah sac commander le officer tal in 160 leng an thi, meithal zun 150 an lak timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Hakha City Council nih kumtling mizapi ralkap luh ding timi phungthar he pehtlai in sawmnak le theihternak cathanh an chuah. February ni 16 ah Hakha City Council nih sac ralhrang nih February ni 10 ah cathanh an chuahmi People Military Service Law of 2010 kumtling mizapi ralkap luh ding timi phungthar cu kan doh. Hi bantuk in mizapi zalonnak le himnak a hnorsuangtu ralhrang rianṭuannak phung cu kan cohlang lo tiah cathanh an chuah. Hakha City Council nih mizapi humhimnak le dirkamhnak kong he pehtlai in a tanglei bantuk in sawmnak le theihternak an langhter. CDF Hakha Brigade 4 le HCC rianṭuannak nih lungthin a thlek kho cangmi mino hna lunglawm tein kan in don hna. Miphun le ram nih na sining le na thazaang a herh zungzal. Himnak hmuh ding lam a kawlmi nan caah cawlcangh ning, ṭhutdirnak le kal-umnak kong hna zong timhlamh a si. Hi rianṭuannak he pehtlai in a lamkip in bawmhnak a herh lai caah pumpak, chungkhar, bu le phu in dirkamh ding zong kan in sawm hna. CDF Mindat nih a voi linak ralkap training cu tlamtling tein an dih khawh. Chin Defense Force CDF Mindat nih a voi linak ralkap training cu tlamtling tein kan dih khawh cang tiah February ni 15 ah thawng an thanh. A voi linak ralkap training dihnak puai ah CDF Mindat in ralkap bawizik Salai Thang Chun Phe nih biachimnak a ngeih i training a kaimi ralkap hna zong nih dothlennak kong he pehtlai in biakamnak an tuah tiah CDF Mindat nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Kalaymyo ah sac ralhrang nih Baibal sianginn kai liomi Steven an thah. Sagaing ramṭhen Kalaymyo ah sac ralhrang nih Baibal sianginn kai liomi Steven Cinglamkhai an thah tiah theih a si. Atu bantuk in thah a tongmi Steven Cinglamkhai hi kum 25 a si i February ni 10 ni 11 ah sianginn nih lengchuahnak nawl an pek hna i February ni 12 ah sianginn phanh ṭhan ding a si nain a phanh ti lo caah sianginn lei nih a chungkhar phone an chawnh hna tikah inn zong a phanh lo caah an kawl. Khoika hmanh ah an hmuh tiah an ti hna i hmanthlak an hmuhter hna tikah amah cu a rak si tiah Baibal sianginn sayamah pakhat nih a chim. Stephen Cinglamkhai ruak cu sac ralhrang nih a chunglei thei loin mei an khangh pinah a thihnak hmanthlak cu social media ah phozar lo ding in amah he aa naihniam hna le a chungle cu an ṭhihphaih hna tiah theih a si. February ni 33 ah Stephen Cinglamkhai an khanghmi ruak vutcam cu a chungkhar nih an vui tiah theih a si. Mipung khuapi um sac sakhan dihlak cu Rakhine ralkap AA nih an lak. Rakhine ramkulh Mipung khuapi um sac ralhrang sakhan le an kuttang palik sakhan dihlak cu Rakhine ralkap AA nih an lak khawh dih tiah AA nih February ni 15 zan ah thawng an thanh. Rakhine le Chinram Palawa hmunram chungah AA nih thlathum chung kahdohnak a tuah hnu in Palawa, Pauktaw, Cauhtaw, Minpia, Myo-U khuapi hna ah ummi sac ralhrang sakhan pawl cu an lak khawh dih hnu ah Mipung khuapi um sac ralhrang sakhan le an kuttang palik sakhan pawl zong an lak khawh dih tiah an langhter. February ni 14 thawk in sac ralhrang nih Yateihtaung, Yambye, Maungtaw khuapi hna ah an sakhan pawl cu hriamngan cunglei le tanglei he fak ngai in an venhim hna tiah Rakhine ralkap AA nih an thawng an thanhmi ah an langhter. Hyato khuapi lak kahdohnak ah sac commander le officer tal in 160 leng an thi, meithal zun 150 an lak. Karenni ramkulh Hyato khuapi lak kahdohnak ah sac ralhrang commander le officer hna telhchih in 160 leng an thi, meithal zun 150 le ralthuam dang zeimawzat an lakchih tiah KNDF thawnglaknak nih Khatit Media ah a chim. January ni 15 ah Hyato khuapi lak kahdohnak cu an thok i February ni 12 ah khuapi dihlak tlamtling tein an lak khawh. Sac ralhrang commander le officer hna telhchih in 160nak tlawm lo an thi, zeimawzat an tlaih hna tiah theih a si. Thlakhat chung tluk Hyato khuapi lak kahdohnak ah sac ralhrang sinin hriamhme 128, hriamngan 18, smoke gun pathum, jammer gun pakhat, chawnhbiaknak telephone le ralthuam dang zeimawzat an lakchih tiah an langhter. Karenni ramkulh Hyato khuapi pawngkam ah umhmun khuar in tualchung mipi a tlaitu hna sac ralhrang sakhan cu KA, KNDF le Luanko PDF tangṭi phufonh nih thlakhat chung tluk an kah hna hnu ah February ni 12 ah tlamtling tein an lak tiah theih a si. Kawling khuapi ah a lutmi tualchungmi hna cu sac ralhrang nih an tlaih hna. Sac ralhrang nih a humhak phanmi Sagaing ramṭhen Kawling khuapi chungah a lutmi tualchungmi hna cu sac ralhrang chungtel pawl nih an tlaih hna tiah theih a si. Sac ralhrang nih Kawling khuapi cu mei in an khangh caah kan inn a kaang ve hnga maw tiin a va zohmi tualchungmi cheukhat hna cu khuachung an luh lioah sac ralhrang nih an tlaih hna. Sac ralhrang le an kuttang pawl nih Kawling khuapi ah atu bantuk in an tlaihmi hna cu an tlawm ti lo i tlaihkhih a tongmi hna konglam zong kan thei kho ti hna lo tiah February ni 15 ah tualchungmi pakhat nih BVJ ah a chim. Kawling khuapi cu sac ralhrang nih tualchung hriamtlai phu hna sinin February ni 33 ah an lak khawh ṭhan i tualchungmi hna innlo pawl cu an khanghpiak hna pinah thil mansung an zamtakmi pawl zong an firpiak hna tiah theihchih a si. Sisan khuapi ah PNLA nih sac le PNO sinah zenkuan le rithaisii an lak. Ralhrang pahnih an thi. Shan ramkulh thlanglei Pa-U Mahte khuakhan lairelnak umnak hmun Sisan khua chaklei ah sac ralhrang le PNLA kar kaphnih kahdohnak a fak tiah PNLA thawngzamhnak nih a chim. February ni 15 ah sac ralhrang le PNO i bawm in PNLA humhimnak rallam an sial lio an kah hna caah kaphnih kahdohnak a fak. Sac lei nih vanlawng le hriamngan an hman caah mipi inn le dawr pawl an rawk tiah theih a si. Kaphnih kahdohnak umnak hmun cu PNLA nih thianhhlimhnak an tuah i ralhrang pahnih an thi. Cun ralhrang nih an kaltakmi rithaisii bawm ngan pahnih, bawmfa pahnih le zenkuan pawl an lak tiah theih a si. Coci peng sac nih hriamngan in a kah caah tualchung mi pahnih nunnak a liam. Ngakchia cu sac ralhrang nih hriamngan in a kah caah tualchung mi pahnih nunnak a liam. Ngakchia pali telchih in paruk nih hliam an tuar tiah KUN nih a langhter. February ni 14 zanlei suimilam 6 le 55 tluk ah Pengzalo khua ah umhmun khuarmi sac ralhrang Khalaya 264 nih hriamngan 120 mm in Chonginn le Pengzalo khua an kah caah tualchung mi pakhat nunnak a liam i midang panga nih hliam an tuar tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam in zan suimilam 9 tluk ah Khamaya 264 nih 155 mm hriamngan in Natangkun khuapi an kah i zan suimilam 9 le 21 tluk ah Khingkanlang khua cu an kah ṭhan tiah an chim. Natangkun le Khingkanlang khua sac ralhrang hriamngan kahnak in tualchung mi pakhat nunnak a liam i midang pahnih nih hliam an tuar tiah theih a si. Taṭhung peng ah pumpak mawṭaw le thilphur mawṭaw pahsualnak a chuak i minung pasarih nunnak a liam. February ni 15 zing suimilam 11 tluk ah Taṭhung peng Mokau khuakomh Kayin le Seih khua Bilin le Ceiko mawṭaw lampi ah pumpak mawṭaw le thilphurtu mawṭaw pahsualnak a chuak i minung pasarih nunnak a liam tiah chiaṭhat zohkhenhtu phu hna nih an chim. Mawṭaw pahsualnak in pumpak mawṭaw chungah aa citmi nu pahnih le pa panga an dihlak fonh minung pasarih an nunnak a liam. Mawṭaw zong a rawk dih tiah an langhter chih. Cansualnak hmun ah Bilin le Ceiko meithattu phu le chiaṭhat zohkhenhtu phu hna nih thil zeizong ah ṭuanvo an lak tiah theih a si. Muse khua meng 105 ah Rakhine ralkap AA nih thianhhlimhnak an tuah. Shan ramkulh chaklei hmunram chungah unau thum hna nih an lakmi Muse khuapi meng 105 um khuapi khuate mawṭaw lampi pawngkam le mawṭaw gate pawngkam hna cu Rakhine ralkap AA nih thianhhlimhnak an tuah tiah AA nih 2024 February ni 15 ah thawng an thanh. Kahdohnak ruangah tualchung mi hna he aa pehtlaimi a rawkmi building pawl cu unau thum hna nih thianhhlimhnak an tuah hna tiah an langhter. A luanciami thla zongah Shanram chaklei hmunram ah harnak a tongmi ralhrialmi hna tal in Khrihfa biaknak pawl le phungki sianginn hna ah Rakhine ralkap AA nih bawmhnak a pek hna tiah AA nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Salinci peng Chindun tiva ah sac tilawng an kah. Ralhrang le Pyusawṭhi pasarih an thi. Sagaing ramṭhen Salinci peng Chindun tiva hmun pakhat ah sac ralhrang tilawng pakhat cu Royal Tiger Force le ṭangṭi pawfuan dang hna nih an kah i commander pakhat hliam a tuar tiah Guerrilla Force chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. February ni 15 chun 12 tluk ah Simpyu Sianhlei in Kanci kong Pyusawṭhi sakhan ah riahcaw chan ding in a kalmi sac ralhrang tilawng pakhat cu Kanci kong khuapawng an phak ah an kah hna i commander pakhat hliam a tuar tiah theih si. Cu bantuk hriam in zanlei suimilam 2 le cheu tluk Kanci kong Pyusawṭhi khua i riahcaw a ṭhumh thlak hna hnu sac kuttang palik sakhan ah Pyusawṭhi hna phur in Monywa khuapi lei ah a chuak ṭhanmi tilawng cu lamtan in an kah ṭhan hna caah ralhrang pasarih an thi, pariat an kebul, 15 nih hliam an tuar tiah theih si. Kahdohnak ah aa telmi hriamtlai phu hna cu Royal Tiger Force, Guerrilla Force, Monywa Battalion 12 le ṭangṭi phu dang hna an si tiah kan theih. Tanse ah sac nih kahdohnak um lo nain cunglei kahdohnak a tuah i tualchung mi pakhat nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Tanse peng nitlaklei hmun cu sac ralhrang nih kahdohnak um lo bu ah raltuknak vanlawng in nihnih chung voili tiang kahdohnak a tuah caah tualchung mi pakhat nunnak a liam i minung pali nih hliamhma an tuar pinah mawṭaw pahnih zong a rawk tiah Tanse peng tualchung hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit ah a chim. 2024 February ni 15 chun suimilam 1:43 tluk ah Tanse Mingkim peng ramri ah sac ralhrang nih bomb pahnih a thlak i cu ni zan suimilam 8 tluk ṭhiam ah Tangzang khua zong bomb panga nak tlawm lo a thlak caah tualchung minu pahnih nih hliamhma an tuar. Cu pinah zan suimilam 11:20 tluk ah sac ralhrang nih Panthengkong khua nitlaklei hmun cu bomb pahnih a thlak i ramtang ah a riakmi tualchungmi kum 60 pa pakhat a nunnak a liam. A luanciami 2024 February ni 14 chun suimilam 12:20 tluk zong ah sac ralhrang nih cunglei in Ye-U Kalewa lam cung meng 30 kua hmun ah bomb pariat a thlak caah tualchung mi pahnih nih hliamhma an tuar i mawṭaw pahnih zong a rawk chih tiah Tanse peng tualchung hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Ye peng Khalaya 106 sakhan YGF nih an lak. Ralhrang paruk an thi. February ni 33 zinglei suimilam 5:45 tluk ah Ye peng Mokaning khua hrambunh Khalaya 106 sac sakhan um ralvennak hmun cu Ye Guerrilla Force Dona Battalion ṭhen pathum nih 300 meter a hlatnak hmun in MA-10 RPG in an kah hna caah ralhrang panga an thi tiah theih a si. Sac ralhrang nih Mokaning khuami hna le khuakiangkam dum rianṭuan mipi hna sinah an hriam i bochan in phaisa an hal hna, an hrocer hna, PDF pawl atu le tu an auhkhuan hna caah Pyusawṭhi hruaitu le sac kuttang rianṭuantu khuabawi Ṭhengwin inn le zung cu Ye Guerrilla Force Yona Battalion ṭhen pathum nih an luhhnawh nain amah cu a tli manh. Cucaah mipi hna sinah hramhram in a lakmi cycle pahnih, phone pahnih le thil mansung hna cu kan lak ṭhan tiah Ye ralfir ralkap bu nih an thanh. Cu bantukin an lak ṭhanmi thilri hna cu Ye Guerrilla Force YGF dothlennak rianṭuannak ah kan hman lai tiah an chim. Mawtaw sac ralhrang ramri hngaktu hna sakhan pahnih AA nih an lak. Rakhine ramkulh Mawtaw khuapi pawng sakhan le ramri hngaktu hna sakhan cu February ni 16 ah Arakan Army AA ralkap nih an kah i an lak tiah tualchung mi hna nih RFA ah an chim. Bodigong ramri hngaktu sakhan ah hin ralhrang thazaang 100 leng an um i Mawtaw khuapi in meng thum tluk aa hlatnak hmun ah a ummi a si. Narula sakhan zong ah hi sac ralhrang thazaang 30 leng an umnak hmun a si tiah an langhter. February ni 15 ah thawk in sac ralhrang sakhan pahnih cu Arakan Army AA ralkap nih kahhram an thawk i February ni 16 ah tlamtling tein an lak khawh tiah min langhter lo tualchung mi pakhat nih a chim. Bodigong ramri hngaktu sakhan le Larula sakhan an lak dih hnu ah hmundang um sac ralhrang sakhan dang hna zong Arakan Army AA ralkap nih lak ṭhan ding in an kah hna tiah kan theih. Burma Advocacy Group BAG ṭuanvo ngeitu hna Mizoram vunci he i tong in ralhrial hna caah tonbiaruahnak an ngei. America hrambunh Burma Advocacy Group BAG ṭuanvo ngeitu hna nih Mizoram ramkulh vunci a zung ah tong in ralhrial hna caah tonbiaruahnak an ngei tiah February ni 14 ah an langhter. Ralhrial in Mizoram a phanmi hna Mizoram cozah nih dawtnak lungthin dihlak he nan zohkhenhmi hna cungah lunglawmhnak tampi kan ngei tiah Burma Advocacy Group BAG nih Mizoram Vunci Lalduhoma an lunglawmhnak bia an chim. Mizoram Vunci Lalduhoma nih a liamcia caan zeimawzat chungah Union Home Minister an i chiah tong in Myanmar ralhrial nih an herhmi cu kan bawmh hna lai tiah a rak chim. Indonesia President thimnak ah Defense Minister Prabowo nih teinak a hmuh. Mizapi thimnak in President sinak a hmutu Defense Minister Prabowo Subianto nih Indonesia President thimnak a hung chuakmi result hmasa bik a langh ning in teinak a hmuhnak kong a chim. Prabowo hi atu President ṭuan liomi Joko Widodo fapa Raka he thimnak ah an i tel veve nain Widodo fapa Raka cu Vice President ah mizapi thimnak in a tling ve tiah an langhter. President thimnak in a chuakmi result a langh ning ah Defense Minister Prabowo nih hin vote zatuak 55 leng buaktlak in a hmuh caah tei khotu dang an um ti lo tiah theih si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Holy.